Selamat datang di channel Cupin Kopi. Hari ini kedatangan belanja hari ini yang datang ya lumayan lah. Masa PPKM seperti ini yang penting jualannya laku itu sudah senang sekali ya. Ini ada galon tadi datang 1, 2, 3, 4, 5. Artinya tokonya itu sempit ya, jadi saya taruh juga di sebelah sini. Nah, sebelah sini 1, 2, 3, 4, 5. Sebelah sana itu ada aqua, pip, bandulan, sari gandum, palpa, Pilus Garuda, Arden, Hello Panda, Wavelo, Sedap. Ini sebenarnya untuk fotokopi, tapi nggak masalah lah, buat ditaruh barang-barang biar nggak berserakan. Nah, ini yang belum dibongkar nih. Tadi datang beras 1 kintal untuk 1 minggu ya, lumayan lah. Tadi barang datang cuma tanda tangan saja, nanti seminggunya yang sama bandulan, minggu depannya baru bayar cash, atau kalau istilahnya tuh jatuh tempo ya. Nah, ini jajanan anak-anak juga banyak nih. Ada Wollens. Sob, buka sob, isinya apa be sob? Biar pada tahu sob. apa? Nah, Wollens. Taruh sini Pak sob. Taruh sini sob. Wollens 1. PA 2, 3, 4. Tuh, jatuh siapa? Sini Pak Sob, taruh sini Sob. Nggak bisa Sob, jatuh terus Sob. Apa aja itu Sob? Tokonya tuh masih pemula ya, belum yang sudah profesional. Jadi ya belanjanya ya paling dikit-dikit aja. Apa itu Sob? Marshmallow. Terus taruh situ kok bawah. Marshmallow coco, seperti nyam-nyam itu ya. Milo, Marshmallow, coco lagi. Good day, taruh. Rinso cair, marshmallow, rinso lagi. Good day cappuccino. Rinso lagi. Yo. Dipisah Sob, sing sabun dipisah ben ora campur karo jajan. Nah, sabun dipisah. Yo.
Mm-mm. Yo. Sebentar sob, mau ambil kursi dulu. Ya sob, kena sob. Ya sob, bongkar lagi sob. Bongkar lagi, sini apa lagi? Sana aja sob. Sob sana. Ini tek. Attack. Ayo kita attack. Attack terus. Unless. Isi unless. Sabun deh. Go. Big boy. Lawan 99%. Oh, life boy. Yang penting itu kalau ada orang tanya barangnya ada. Melo. Kalau banyak-banyak, Melo. yang penting aja barang. Wah, itu. Ini aja belanja tadi habis berapa ya? Ayo, kita attack. Bau cabai. Bau biru sama merah. Indomie setiap soto. Indomie setiap soto. Kipas angin. Ini kipas angin ya guys. Ini sabun batang. Sabun batang. Ekonomi. Ya masih sabun-sabun ada di sini. Alah. Ini tadi barangnya yang kehabisan aja ya, belanjanya. Karena masa PPKM ini nunggu pengiriman barang tuh telat-telat terus. Kalau ada orang tanya nggak ada itu. Eman-eman bahasa Jawa. Iya Pak. Iya ah. Ekonomi. Campus. Campus. Kok iki kok kono
ekonomi. Wih, Suka sama ketinggalan. ekonomi. Dan yang ada di sini semua Indomie. Oh, Murah kan? ya. Jajan-jajan itu udah oh, seperti sip, tembrik, apa itu yupi-yupi. Dan yang ini kan kecil lah. Ora ah, ngomong ora marek kabeh ah, pa ora iki bae wis. Oh, tinggal aja. Ah, masuk-masuk ke mana? Mau tak totone. Terus yang ada bendera. Yo, Cium up. udah dulu ya guys. Itu ya guys. Jangan lupa subscribe, comment, and subscribe. And subscribe. Dan satu guys, cappuccino enak Oke, loh. dadah dadah.